Mei Gwynedd. Smaith e? Da iawn, dwi dda iawn, diolch. Sy'n dda di? Oedd hi'n gret, really nice. Tywydd gret, awyrgylch gwych, ac braf iawn bod yma yn Rodney Parade, yn canu Caneuon. Yn union, ie. Syndod. So ti'n twmlo wedi perfformio yna? Ti'n really braf, dyna bod yn really mwynhau efo'r gigio teithio di dod i llefydd gwahanol. Wrth gwrs, dwi wedi chwarae yn Gas Newydd o blaen. Digwydd bod o'r gig cyntaf sy'n brydio wnaethon ni yn y TJs sydd jyst ochr arall y llif yma. Dwi'n meddwl bod yr hen le chwedlonol wedi cau erbyn hyn, ond oedd y Steddfod genedlaethol yn Gas Newydd y blwyddyn yna. Felly dyna lle wnaethon ni gig cyntaf. Felly mae'n braf iawn bod yn ôl yma. Mae rhai Steddfod yn dod blwyddyn nesaf, y Steddfod Bro Wenyn yn dywe? Yndi, ie. Fwy o waith i ti'n dod? Ie, bys yna'n wych, ie. A ti'n fysi ar hyn o bryd? Ti'n brysur ar hyn o bryd? Dwi'n meddwl wedi bod yn gyfnod prysur iawn blwyddyn yma yn gweithio ar brosiectau gwahanol, caneuon efo plant, caneuon yn y gymunedau, gigs, recordio. So, dwi'n meddwl y peth gorau gan bod fi'n gweithio mewn cerddoriaeth bron pob dydd, bod fi'n cael chydig bach o gymysg. Fyswn ni'n neud yr unig peth bob diwrnod sy'n ni yn bod, so mae'n neis cael neud pethau gwahanol. A wedyn, gan bod y ti gymaint o ganeuon yn dy back catalog di na, beth ydy hoff gan di? Pa gan sy'n ti'n hoffi bod ti wedi ysgrifennu? O can Gymraeg? Unrhyw gan. Beth sy'n dasbrydoli di? Pa gan sy'n gafel yn y ti? Ti'n meddwl, sy'n ni di licio sgwennu hwnna? Mae hwnna'n dipyn o gwestiwn. Pa gan sy'n ni di licio? Wel, sy'n ni di licio sgwennu rhywbeth a Hey Jude, a sy'n ni di licio cael y royalties i hwnna i gyd. Di gael lwcus, di wedi gweld Paul McCartney performi, Anthem. Dwi'n meddwl, i fi, a dwi'n meddwl bod sy'n ddiddorol i fi efo caneuon ydy, dwi'n meddwl bod nhw angen gallu, os ti'n gallu chwarae nhw just efo'r gitar a llais, a bod nhw'n dod drostodd o hynna, mae hwnna'n dangos illa bod yna rhywbeth yn y gan, ti'n gwybod? Felly mae hwnna'n wastad yn test bach, dwi'n meddwl, sydd gan y gweithio just ddod o hynna. Felly, pa can gwreiddiol i ti wedi creu yw dy hoff gan di sy'n meddwl rhywbeth i ti pan i ti ben dy hun efo dy gitar? Dwi'n gwybod, mae hwnna'n anodd. I trio penderfynu pa can di'n hoff hani dwi wedi gyfansoddi, mae'n un anodd, ti'n gwybod? A dwi'n meddwl weithiau, mae rei yn ganeuon, dwi'n chwarae cwpl o rei big leaves, a mae Gwlyth y Wawr, dwi'n dal yn licio hwnna, a chanu hi, mae'n meddwl lot i fi, so mae hwnna'n un o'r ffefrynnau sy'n ei feddwl. A beth nawr yw dy uchelgais di? Wel, uchelgais i di cario ymlaen, mwynhau cerddoriaeth, cario ymlaen, gallu gweithio efo cerddorion ifanc hefyd. Felly dyna, dwi'n rili, o'n i'n lwcus bryd o'n i'n cychwyn mewn band yn 13-14 oed, dyna bobl da o gwmpas fi, yn yn helpu ni ymlaen y pethau, a dyna bod dwi'n trio wneud dwi'n hefyd, i pasio hyn ymlaen i'r genedlaeth nesaf, a just trio helpu nhw yn ei cama bach. So wedyn ni fel cerddor o fel artist, ti hefyd gyda label recordio dy hun. Ie. Ti'n mynd i'r ysgolion ac yn wneud gweithdai a phob dim. So rhywbeth dwi ti ddim yn gallu wneud mewn? Wel, dwi'n yn gallu chwarae ffidil, felly dyna pa mae gen i Osian Griffith yn chwarae ffidil i fod yn y band i Potas. Wonderful. Diolch yn fawr iawn i ti i ddod ato ni, ac o'r profiad ges ti'r Gŵyl Newydd eleni, bydde ti'n hoffi dod nôl flwyddyn nesaf? Wel, mae profiad heddiw yma o fod yn yr Gŵyl Newydd, Cas Newydd yma, di bod yn wych, a dwi'n meddwl mae bob un gŵyl dda hyn yn gorfod cymryd y cama cyntaf yna a denu pobl a tyfu'n ar y deg hefyd. Dwi'n meddwl bod hynna'n ffordd iach o ddatblygu pethau, ti'n gwybod? A i weld y cefnogwyr oedd yma, oedd yn mwynhau, oedd yn eista a gwrando, mae yna graidd da yn fanna. Felly, sy'n wrth y modd dod yn ôl mae ella fo'r band blwyddyn nesaf neu be bynnag.